Perkenalkan, nama saya Ega Milani Pratiwi, kelas 1C, NIM 2281126, jurusan Kesehatan Masyarakat, Fakultas Ilmu Keolahragaan dan Kesehatan Masyarakat. Di sini saya akan mempraktekkan tentang cara batuk dengan efektif. Berikut simak videonya. Duduk tegak, letakkan bantal pada pangkuan Anda. Lakukan tarik nafas lewat hidung dengan menggunakan dada. Kemudian, hembuskan pelan-pelan lewat mulut. Lakukan latihan pernapasan ini 3 kali. Lakukan kembali tarik nafas lewat hidung semaksimal mungkin. Lakukan batuk yang kuat sebanyak 2 kali.